Cheers. Cheers. Okay. Nou, Felicia, proost. Kijk nou, dokter, proost. You can the wine area there. It's making the great sparkling wine. Okay. Thank you. We have decided, I think, because we're having a small lunch. Ja. Nou mama, we zijn in Praag. We zijn in een restaurant dat heet Tsjechoslowakije. En we gaan straks een 6 gangen menu proeven. Cheers. Okay. So what is it? It's like the cheese, the marinated cheese with the oil. It's like the Czech drink meal because this one is eating like the older man they go to pub before they eat like this or with a beer. Or also it's the cheese. It's from the Olomouc. It's like the big city in the Czech. There it's making only there. It's making special cheese like bread and typical brown bread like Czech typical bread. Okay, so different because some restaurants are just putting a baguette with some dips. Yeah. Okay, I know what you mean. It's a Czech, the Czech gastronomy or the meal. It's roll with the butter. This one the balls with the marijuana seeds, the potato pancakes, dry apricot, the walnuts are married with the homemade honey, and a little bit of herb. Okay. Enjoy. Thank you. Mushroom, potatoes, a little bit cream, Bill Farm, the 100% fat milk, a little bit Lannis, white Lannis oil from Piedmont, Italy. And the potatoes. It's a homemade beef carpaccio with the pepper homemade mayonnaise. The green one is the homemade cucumber espuma. The homemade bread chips, parmesan, the cheese from parmesan in the Czech from the farm, the Dijon seeds and the herb oil. Wow. Enjoy. Gnocchi. This is the gnocchi. The gnocchi, the Slovakian national meal with fried onion, the homemade bacon, like the fat is from the mangalitsa. Wow. Like the cream make it with the milk, potatoes, gnocchi, fried onion, a little bit herb. Okay, it looks great. Thank you. Enjoy. Wow. The chocolate snow, the homemade mascarpone is a sweet, it's like Pusinki, and this one is a Czech typical liquor, like the making the Christmas cakes. Wow. Nice. What is this kind of liquor or Yeah. milk? It's a liquor, egg liquor. Oh, The Christmas like an egg eggnog. liquor. Oh, okay, wow. You're welcome. Enjoy. Thank you. Felicia, proost. Wij zijn nu in de Japanse restaurant en wij eten ramen noodles. Dat heet kare kare. Er is spicy en ik heb nog wat. Een sriracha saus! Yay, het is overal de hele wereld. Nou, eet smakelijk.
Google gezocht. Ik zoek de beste porkknukken in Praag. Dus heb ik wel gevonden. We gaan naar binnen. Nou, dochter, Froos. Een poknuko. Kijk eens aan. Het vet van die varken. De beste restaurant in Praag. Het is makkelijk. Heel wat gevonden, een delicates in Tsjechië en dat heet knetlint. Een soort van deeg. En er zit kip en wat is het? Slovaki chicken. Slovaki chicken zit erin. Heel beetje apart, maar wel lekker. Een soort een bootje, een vulling van verschillende smaken. En die hebben wij gekozen, dat is een soort een Slovene chicken of zo. Maar heel apart. De vulling smaakt naar een soort pastijtjes. Wat de binnenkant, dat hebben wij in Nederland zo smaken. Maar de buitenkant van die vulling, nou, ik kon het niet vertellen hoe een soort, een deeg. Ja. Nou, op onze laatste dag in Praag. Proost. Nee. Wij zitten nu in een publiek chili restaurant in Praag. Een soep genomen. Van mij is een dak noedelsoep. Heel lekker, maar ik denk het is ook lekker. Proost. Gewoon met limonade, gember en lijm.